pareja se casaron y entonces pues el marido le daba toda la noche por desarropar a ella y decía, ¡qué bosque! Y otra noche hacía igual, ¡ay, qué bosque! Y otra noche decía lo mismo, ¡qué bosque! Iba y le dice ella, dice, ¿qué pasa? ¿O plantar pino o lo vendo para parcela?